Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Wangalizi mudungao yi ORTC Lerazini, unu nde wakati wa hudunga ya mahabari yatru ya leo, tarehi 31 ya mwezi wa janvier, mwaha 2024. Assalamu alaikum. Isuku ya leo pvani wendelea mahafali ya siasa harimwa muji wa Mirontsi, harimwa lisiwa la Ndzuwani, na nde ya madhwamana wa AMP ya Kilwambeli pvamoja na Rais Azali Assoumani, kahunu wakwenda wafereshe wakazi baanda kahunu wawapva uaminifu wao itarehi 14 ya mwezi wa janvier kaudi yapvira. Na hutuba nyengi ndizatekelezwa, minhum ndi ya Rais Azali Assoumani, katika hunu akotekeleza zimarahaba zahe umbeli mwa uwakazi na mahabari yani ritso yaregea ha upvenufu isuku ya meso harimwa itaarifa habari yatru. Baanda wafanyishiha zinyi za maraisi na mawakala harimwa itsi ya Taiwan itarehi 13 ya janvier kaudi yapvira, hunu lijumba la mawakala ha udungamana na ya mawakala yao bila shaka waonesa ha ndzia za communiqué itarehi 30 ya janvier huka wasiunga mhono idaula ya Chine harimwa lisuala la huwani ya Taiwan, na hunu idaula ya Chine yo kayazia hudai libavu lini harimwa ya marengo ya jumla ya idunia, amba hunu ardhi ni silazimani iregee harimwa mipaka yao. Modeli rakara zonesa isuku ya pvojana ihufariki ya Mohamed Mwinyali akodjulihana lidzina la Albinos, hunu ya madziho yahe yafanyishiha ifumotsanu ya leo harimwa umuji wa Ikoni hadhwiri mwa ya maisilamu pia. Abbas Mwandjie akahadhwiri harimwa mkabala wa Ikoni wakati kaudi ya mahabari yani ya kuendelea. Le tengwe linu mlionao, linu ngalihakikishao ye daraja yakana Mohamed Mwinyi Ali wa Mbayantsi, Albinos, ikao haka mtrangazadji. Tsi ndo utrangazadji basi. Lakini Mohamed Mwinyi Ali wa Mbayantsi, hakaya mwanadamu pvokao, hakaupvira harimwa ze nau zontsi, o wanadamu wakaudjihundra, bora o mkoba dzima, ndo ndrongoo zaka zamhafilisha haku. Mohamed Mwinyi Ali wa Mbayantsi, watsuka humdjuwa wafikiri uka haka habaki harimwa ze nyido, hau ze radio ya dorongowa. Lakini o wa Ikoni waonesa ukaya ye miraya miraru mihuu ya Ikoni, iyo miraya pvokao, heni mwana Mwikoni hakaudjulwa ka, woyi mumdru wa Mbwani, woyi mumdru wa Dju, woyi mharimwa mdji. Lakini Albinos, Mohamed Mwinyi Ali wa Mbayantsi, sawa na baadhwi ya wananya wakauhakikisha ukaya yeye kadjakana rangi itsoka yontsi ya ukaya ye mumdru wa Mbwani, mumdru wa Dju, muharimwa mdji, hakana ze rangi izo zontsi pia. Ha tafsiri ya ukaya, heni makati pvadjiri umani, hau pvadjiri zila mashakil za ho ushababi wa Ikoni, Ikoni mdji muhuu ikao, bo Mngu ahipvendza makati pvo udjwa udjiri namna, yapvo Mohamed Mwinyi Ali wa Mbayantsi, haka mengoni mwa wandru ikao, wakao utsaha ye islahi ya ho wandru, haka mengoni mwa wandru pvokao, wakautsanganya o wandru ili washinde wawaswili harimwa ye daraja ya uka harimwa wema. Washe na waume, wateshelea harimwa o mdji wa Ikoni, wadje waenshi ye madziho ya Mohamed Mwinyi Ali wa Mbayantsi, ili wamlahe ha mara ya mwiso na nusu na hakika wendji kabisa kwadjashinda wawahi ye madziho ngwadjo udja tangani. Iyo nde mana pvoko yatsuka udjuwa Mohamed Mwinyi Ali wa Mbayantsi, ngudjuka ha sahala apvadingwe ye dunia rangu lelo, Mngu namrehemu, na ngarimwombeyao yahundre makazi mema akhira, insha Allah. Na mudiri jimla wa ORTC kao akahadhwiri harimwa ya madziho ya almarhum Mohamed Mwinyi Ali, wena djau arengeshwa bahashini, sha wonesa za alama kao nde azienshi pvamoja na mrehemulwa. Idaula ivundzishiwa cadre muhuu wahayo, wahe matangazo, ye matangazo yavundzishiwa, ye ORTC ilatsa. Ilatsa roho ya kweli. Nguna ombe Mngu ngwadjeliye, yaribadiliye, yarere mdru djoka hama nda yaho djumwahe, pvahe Mwenyezi Mungu yamnike mahala ho enshi ha heri. Hakika, tsimzuru djana, pvo mtsana, harimwa zungo za saa 5. Ikao mrongoo yawamba wo ndo wa mwiso yawamba yapvo, nane mwananya Halidi hamba ukaya kapvatsi, kadjarongowa ze ntsu zinu, bahi pvo nenda hatowa mhono hanika hamba DG ngami mwade. Hazi yapvo. Tsiroha, basi, horoha, le kongo landisa. Nge, apvo mwandzo nimoneseni ukaya, Mohamed Mwinyi wo nde mwanama, Mohamed Mwinyi wo mndru ko ye handze hazi yahahe, ye hifanya. Reka ngena usiu, reka ngena raha, ye hifanya, reka ngena ze nshida, reka katsina ze nshida, ye handze hazi yahahe. Nando ukaya wakati ye unambia ukaya, eka upashia, mi udja hunu hena usiku. Hauka responsabilité yaho inu nu yahangu. Hauka si beya. Ridjulana utotoni, ridjulana unashioni, yapvo kuntsi ndo haka udja ridjulana. Nge yapvo personnellement, tsilatsa. Personnellement, tsivundzishiwe mwanama, unedjeliye Mngu, kiwa Mngu muhatari, amhatari harumwa hawa ndjema, na uyenshi harumwa makazi mema, hata yentsu pvatsu djoka mwingalia. Na msiba unu ureme li twaifa la Komori wakati ikao hunu Mohamed Mwinyi Ali waye akana swauti ikao hunu wantru pia wahikia wakuelewa zo ikao nde azitekelezao. Hunu ridunge baadhwi za wakazi katika o wapara ibahati na djau wadjitamka harumwa zi mikro zatru. Miongoni mwa ze ndrongoo ndjema zahe za undjimi ya kweli, hama nde heli zambwa ni wandru warongowa pia, haka udjuwa shikomori ndro. Shikomori haka ushamba ndro, namna pvoko mndru haka urambuwa uka uyu mwana mkomori, mwana mngazidja, yalelwa ni wandru wa Ngazidja, wandru wa duhazi. Wenge, yapvo rilatsa. Sha hautsaha hamdjo onesa ndrongoo ndzima basi, ndzima. Hamdjo trenda ndrongoo inu harumwa kadri ya kiislamu kama Mtrume swallallahu alaihi wasallam harambia ukaya, Mnyezi Mungu yeka utowe ilmu, yeke hobozi fubani ho wandru wakaniyo waidiwaza. Sha yeka utowe ilmu, ye urengo wandru wakahidju wawenzao. Ani wohufa. Halafu eka wala wapvo udja wandru wadjihadao kawa walimu no kwatasoma hindru. Wado uzisiwa wedjibu, wangamiya, wangamiza na wandru. Pvenge mimi ngam haswada pvoko ndjaka pvanu wakati Ben Abdu yafariki, ngamtsanganyo zinu zo mbili, nidje ho Tangani. Nidjile Komori ho Tangani, nidjile utrangazadji, watrangazadji ho Tangani, ho msiba unu, haukaya, apvo rikosa nguzo mbili muhimu, oharumwa ze nguzo zaho utrangazadji pvanu ntsi dju. Mdjo vumbwa albinos, hamba wakati ntsashi, ikao ketsundjia harumwa ye hazi ikao ndo ya camion, sha ngendjia oharumwa ubinadamu. En 2018, tsidja pvanu, tsionana na albinos, rionana, rihadisi, ridjulana kiubinadamu. O mwanadamu spécial, ana ubinadamu ikao haina mndru ye udjiuzisa, hauka il est posé. Ye udjua urenga wakati, hazi yeza hahe hadisi na mwananya. Wakati nahundra wafati unu, ika faradhwi nifanye namna hata, ndje nilahe mwanama, une dernière fois pour toutes. Mnyezi Mungu amlaze pvadjema, yambe ndzia ndjema. Mnyezi Mungu adjaanlie rihundre hatima ndjema, hama nde mwananyasi albinos. Ntsuamini ka ngapvo mndru udjua albinos hana mi na pvanu hani mndru hunu mdjini hadjua hamba kana ye humdjua hane mwananya. Mimi tsika tsiruha likoli. Fanya mbese maha miraru ya kamili tsiruha likoli. Bahi albinos hadungana na wanama wa hunu mrani, minhum nde mwanashe wahe Hadidi. Wanihantsi ondani hao, wakahudja wan tafadhwali, niredjei likoli. Yapvo tsiredjei likoli, rifanya klasi ndzima première, rifanya klasi ndzima terminale, rihundre bac mwaha mdzima, emaha iyo pia ritsoka utwaliya pvwadzima, haka untwalisa wakati iyo. Albinos mengoni mwa wandru ikao watsongeza nlo mwanadamu. Ntso délinquant. Albinos hahundra ne hikima. Hadja ntsaha mi mwananya ndredjeza likoli, tsiredjei likoli randzi siku iyo hata leo. Tsina mwaha na paro rate. Hata tsiwaswili mahayi. Ndo beshele apvo kontsina ushinda ndiwazi. Ngamfikiri wakati wa uvumbua albinos tsi nda basi. Hauka mndru katsina eroho ne hikima ya ushinda mndru yatsanganye ze ndrongoo ndani hahe, mndru yazambe ya basi. Apvo ngambese handza ritsi rambe ndrongoo pvoko ngedjo mkini hari zipvunguze. He namna hazo, kayiri ritsohamba ukaya albinos haka mongoni mwe ma journaliste pvoko wo utunda ze ndrongoo randzi nge wamba. Apvasa harumwa e dunia rilio, apvasa mndru ngwambo nge mndru hende hatundu. Iyo nde tafauti yakana albinos no wandru wadji. Albinos ye mndru wa matangazo. Haka ustehi ye matangazo. Haka ustehi hazi yahahe. Apvasa ngapvo wandru wandzo mba hindru wale. Iyo nde tafauti ya albinos no wandru wadji. Haka usoni hakuu par rapport ya mabani hahe harumwa wandru wa iva akili. Ngamzingaro ila djirima kani harumwa ye hazi, haswa na ila mahaba, surtout ndiyo nda ila mahaba hahe ukaya tsienshi mdji mdzima ndami naye, mi humwona zele ra Kongoro ha Ikoni, hahudja yadja tekeleze le funvu lahe. Ngamfikiri ukaya hakana rubrique na pvanu harumwa ze hazi zinu, ngapvo ndze ila wazungu wamba le constance ya hize ndrongoo wizo wizo. E rubrique yahe iho, ngamfikiri ukaya haini mndru ukayo ngudungo ORTC haka huidunga, wakati ha wakati, apvo ndo onesa kaye waye hawaye, ila hazi yaka huyandza, haka hudjua huifanya ye namna ladhimu. Donc, ye mongoni mwa wandru ukaya ye hazi inu wayandisa randzi hale hako hako, pvatsina ukaya uparo mshahara harengana na mndru na yo ndo ya handani. Pvanu si ma journaliste, ritsudofanya amalgame hakuu, ukaya si tsi mwandzani wa mndru, wala si tsi adui mwa mndru. Yo nge andzo zitowe itswani hatru ukaya, ye hazi ya hatru, e mwandzani wa hatru, nde information. Ushinda ritekeleze. Bahi, e mwananyasi albinos hakaniyo, haukaya, udjotsaha udjuwe couleur albinos hata leo, kapvatsi mndru adjoshinda amnike couleur ya siasa. Baanda radunga zirayi, apvasa naridje rienshi zibarnamaji ikao hunu almarhum Mohamed Mwinyiali yakozifanya harumwa zihazi kawaida zahe, harumwa litangazo la ORTC. Na ya handra hunu Mohamed Mwinyiali waye aka mndru ikao akofanya zile zirongolwa amba nkwadzitso, yaani nde hutowa zifikira zahe, ikao nde alolazo he namna ikao nde ya maesha yakoendelea husu zihabari ikao nde zakofanyilwa hunu ORTC. Wangalizi wandzani wahe ORTC, assalamu alaikum. Hama rasa ya riredjeleana harumwa ze barnamaji zahatru zinu, pvwadzima nanyi barnamaji ikao habisheleya zindjia ndziani ndjo na mezi mfukare ngodi ngohi. Barnamaji ikao ngazidjishindjiao hakuu oharumwa malezi ya siasa, oharumwa omshirikiano, hau rambe nde diplomasi, oharumwa omwendeso daula heze kawaida no uwezo inu rambao gouvernance politique. Masuala ikao he daraja Komori iliyo hunu duniani wakati unu, riwono maslaha, e barnamaji inu riyendese pvwadzima nanyi ili owa Komori, he jimla hatru randzi si rilo hundani udjo walo pvondze, rikena uwezo wa hwelewa daula ne namna daula yendesiwao. Ngoni le mana pvenge baada e barnamaji inu mi ulahiki e dhwamana jimla wahe le daho la ORTC, Mohamed Abdou Mhadjou, lakini mi humlahiki ha sura ya mndru wa siasa, djapvo ikao mi udjo ulahiki mtrangazadji hunu ORTC, mfano Fatuma Hamada. Tsitsauza pvenge wakati nda unu wo nilahiki e dhwamana jimla wa ORTC, Mohamed Abdou Mhadjou, amma ndo umwambiani uka tsimlahiki ha sura ya mndru wa siasa. Ridje rinyamiliye suala kuu ikao lihafilisha owa Komori, randzi si rilo hundani udjo walo pvondze, na ndele suala lihusuo zenyi tsaguzi. Na tsi nde zinu tu nde akozifanya be akofanya na djau baadhwi za mipango za hunyamiliya ya maesha ya suku na sina rienshi utubitifu wasu. Rais wahe ntsi ya Senegal, Macky Sall, ngudjo djibu malaliko yahe rais wahe Jamhuri ya Komori, Azali Assoumani, ili udja pvantsi dju ha ziara rasmi. Ha zinu rilahiki mdzima mengoni mwa owanazioni wa zamani wahe ntsi wasomeya Senegal, ikao wayi cadre supérieur wahe ntsi ya Komori, ha udjulwa ha le dzina la Hamada Mbaye, tsi bahi wayi mshawiri iho jumba la uraisi yadhwaminishiwa ze habari za maesha. Apvo ndo zahusu shikandre shilibavu sha zihabari zatru ikao raka nazo uhusu ani mlao dunia wa almarhum Mohamed Mwinyiali. Wakati unu djarombodze ya mahabari yatru ha mkabala wangina na nde zahusu libaraza la mawaziri ikao lo lifanyishiha ifumbutsanu ya leo hadhwiri mwa uraisi wa idaula Azali Assoumani. Na hunu mada nyengi nde zaka baoni harimwa mwonano wa hazi unu, na hunu Mokhtar Ould Daddah Hamdan, ikao nde umwandzishi daula wa zihabari zahusu ya matembezi na swana, mkabala wahe asijumlisa hao zo ikao nde zalagulwa harimwa umwonano hazi unu. Libaraza la mawaziri linyamilia ha nguvu umwezi wa tsumu ile wa Komori wasienshi harumwa taabu itsokao yontsi harumwa umwezi wa tsumu. Hauhandisa harumwa umwenje, Ye waziri wa umwenje adjuza li baraza la mawaziri uka rangu itarehi 5 ya mwezi wa décembre 2023, i centrale ya Moroni ya Ngazidja pvanu ipara montera nne za nyumeni, pvapvo harumwa lisiwa la Ngazidja kamna uka taabu ya mwenje harumwa mezi yadunga mwezi wa tsumbano. Ye waziri arimakinisha uka zindrongoo ngezi ndziani za ufanya hata lisiwa la Ndzuani, lisiwa la Mwali lika likuvereha 100%, hamwa capacité ya 0,9 mégawatt. Be pvanu rongoa pvanu ngopvo installation ya groupe ya nyumeni. Pvapvo na ika installation ifanyishiha, i capacité ya Mwali itsongedzeha, itsodja ya 2 mégawatt, ikao mba itso couvre lisiwa la Mwali, kalina uka na problème ya mwenje. Waziri wa économie adjuza wadjau uhusu mva uno uno, ulawana na mwezi wa tsumu ikao ngeromba Mungu, harumwa mwezi wa nusu rulahiki pvanu, uka harumwa upande wa nyankiba na izindru rununua upvondze, mfano nyama, ngano, sukari, ntsohole, muzinkuhu, izindru ikao mba presque rongo zinunua mondze, kazina uka na taabu itsokao yontsi, harumwa emezi miraru yanu yadjao, arionesa zi capacité ikao ngwanazo leo, na izo ikao ngezi flotteo, izo zilio harumwa i bahari yatru pvapvo, uka harumwa emezi miraru yanu, risike na harara itsokao yontsi. Harumwa upande wa ONICOR, ikao mba lishirika linu wandru walibabuha mbapvi, wandru warenge acte na zindrongoo zile zafanyishiha, harumwa zi taabu mbali na mbali zile zadjiri, be haswatan, sirikali, ngwa encourageo leo i mabahazazi yatru ya ONICOR, wadodongo nunua ntsohole ONICOR na unda hudza mba wake na stock, na pvahanu wao wa stock ntsohole yao. Yaani mndru ake na capacité de stockage, namna ikao mba ONICOR, wasidonka amba ngwado stock, wado walio na stockage ya ntsohole ya Komori. Kula mndru anda nunua ntsohole yahe, ngwe bolwa nafasi, ngisaidiwa, adja afanye capacité de stockage, ikao mba leo, na ika ntsohole idja, ONICOR ngwalagizo ntsohole idje, wandru wadja warenge, kula mndru anda hudze ntsohole yahe, anda istocké hahe. Rais wa idaula arenge hatua ya usupprimer zinu zirongolwao Eurostar, rangu itarehi 17 ya umwezi wa janvier, hata mpaka 31 ya umwezi wa janvier uno, rangu pvale pvwaka pvandisa zi dégâts zile, zi problèmes zaka zangia, uka wandru ikao mba wakana conteneur pvapvo wakolinda walipve zi pénalité, ziswamihilwa, na pvapvo watsodji adresser harumwa services za lazimu, wandru warenge maelezo zaidi. Enamna kao nde mwakiya mahabari yayo, hunu ya maesha ya umuji wa ezi, yo ya regea, kamal kawaida, na zialama nde zahusu namna kao nde wakazi wadjipara wakati unu harumwa umuji wa ezi ya maduka yao yasibua, baada kao hunu uka taradudu, hazi habari kao nde zahijiri, tarehi 17, waswili tarehi 18. Na ripare he namna kao Khalidi Mzuri na Ahmed Nassoro wastanabahi. Moroni, kapitali ya hiyontsi, hunu zihazi ziredjei bila shaka. Na baada ziara razungulia harumwa mdji wa ezi, randzi ndeze supermarché, hudja ze idara nana ze wizara, kutaabu tsoka uyontsi ikao ndo raitanabahi. Baada pvanu, randzi ndo mvahusuo ze taxi, hudja emagari mahuu yakauzungulia ili ubalia wakazi harumwa emidji nane mabavu. Hunu, kapvatsi hata taabu tsoka uyontsi ikao ndo zilio, omahalani wekao ndo wakaurenge magari yanu, owakazi wa Komori. Na pvanu ndo pvwano mengoni mwa wakazi, shabab, yaparao mahususu nde mashabab, wankulie le suala la humvahuswe amani, holiho ndo mwendeleo usoni wa hentsi. Wangebidiwa haina Mkomori rirentsi ze étiquette politique. Sontsi pia risanganyihane, surtout le mashababi. Nana wandru ruhazi, rishangirie, oharumwa ye mandama mitsanu inu, rione milamu ha upvenufu wa émergence yahatru. Riaminiwe ukaya, ya raisi ngui amini, wakaribu nangu aminiyo, na juzi, riono, yakaya le retage, yaka upvehema, yaka ufereshana, habu ha tandeme, wazungu wamba tandeme, hapara mparo ulo kirasmi, wahe ma opposants politiques, wahe mashababi, wa haina mwanantsi, quel que soit pvanu aliyo, ridje rike pvadzima, riunde ntsi yahatru. Yapvo, si mashababi, ngaridjo djidentifier, he mwananyasi, Nour El Fath ukayao, rangu ndeze pré-campagne, kadjaka djuma ubaki, djuma upare mashababi rike ma unis. Almuradi, eka leo wakazi wa Komori wafungusha na mboda uhusu owadzima, basi ye Komori idjo upvwa ngayo. Pvo ajali ya gari ya alama ya Renault Megane, ikao iligari lini lingia harumwa zi trottoir, ha mkabala wa hunu Onicor, na hunu ligari lini lakotawa gari mnyawalo ikao lakwenda mbio. Na moni mwa ligari lini, buka bweni ikao wakana hamili pvapvo, nawo yapara mlisio wa kusudi. Na mkazi mmoja asira wapvinga magari warenge dhwamana zao, hususwan wavungudze zimbio nyengi. E mazofera tsidjo waombe ya ukaya, e ajali mndru kadjua wakati ndjiao, sha hena ndrongo mndru tsidjua urenge ze hadhari. Hauka mndru yasane yadjue ka pvanu roho wo, roho yo kaihulwa. Yo ndiyo ridjo mwambiani ka roho kahulwa. Mimi ntsoka handza niambie ka hena mwanantsi, hawena mndru, nana e piéton tsena, si wanadamu, ngarisongo ndo djiro mabareni. Mndru yado fanya attention, e namna endao. Kuna tsoamba ngapvo indini ya piéton ya udunga, kutsandza uidunge. Ngapvo e namna tsena, ze accident zidjirwe hunu ama route nkuu, ngasongo uka accident bête. Hata kutsoelewa, mndru ngudhwani hama mndru avura msi, mndru ngudhwani hama mndru atra madji, mndru ngudhwani hama mndru alwa mwaruku, sha ze accident songo djiri, ngizo question, wandru watso urenge ze hadhari ze roho zahao, ka pvanu mndru habala shombo. Hauka pvanu kaubala shombo, pvala ngona jukumu za roho, roho alwa pvontsi, roho alwa mwele gari. Badala gwa magari hunu wafanya pine, wadjipara oharumwa omuji wa ezi wa Moroni, wo wasilawaji huka hunu zihazi zao zoka sera kama kawaida, na baanda kao hunu ya makliya wao kawasidjitekeleza ndjema ndjema, ta isitria hasara harumwa zihazi zao hunu. Halidi Bizuri na Ahmed Nassor wadunga mabariani. Emafanya pine ngwaonesao holiho ndeze taabu pvwaikao ndo wazihundrao hapvwaikao wakati unu zehazi zahao kazitsuhenda he namna pvwaikao ndo ya lazimu. Na ngo inu nde mana apvo nge waonesao ya ukaya emakati ralaniyo hudja hunu haina mndru hazi pvanu haka ushinda hatriya recette ya riali 4000. Wakati unu hata riali 10 kazitsushindo ndjia kangani. Ngapvo danger zindji kaya ziro ziparisa. Montsi mbili harumwa ndeze démonte pine yo kiri rireme. Montsi mbili yo kiri pine wiyo éclate iriuwa. Sha bon, siro shinda rifanya taratibu namna kaya ridje éviter ne accident zo kanga zidjiri, zidjiri ha udziro tsaula. We ngapvo udziro parce que maesha yabadiliha, ze ndrongoo zibadiliha pia. Namna kashinda tsihundru recette ya 15 000, haina usiku, apvo mshinde tsihundru ra 1500, au 1200. Ngapvo kawala wananyasi kayao, wo hudja warisaidia ka ntsina mba ra 20 za utoa pepo, kasikara uno ndziro ka karitsumfenyilia. Ewa, hale maesha yakahwenda, namna wakahindri, wakaya stabilisation ika normal. Sha pvasa ngapvo balbala, yapvo ze ndrongoo zibadiliha pia. Wayi mnaidjana shababi wa kiasi ya maha 16, hunu eka leo hata uwahazi hama nda zinu, ndapvo ikao ngutaraji yashinde yahundre ze namna zontsi za ushinda yadunge ye misomo yahahe. Zihazi makati ngazidjao ndro, makati ngazendo naye makliya hakuu lo. Ensha tu ngarishindo rihundru mbapvi, mbapvi ni mndru ne riziki yahe. Nde hazi lo, rasoma, sha ntsi nde hazi yangu mimi nasoma. Mimi mwana shioni. Mutsoro ha likoli, tsidja tsihundru mba gute yapvo, tsi ndzangu likoli. Mimi usomo collège ya Mbuweni. Boko. Pvanu sikadona taabu hakuu tsazila. Lo, siku lo mvua ndo tambiha, karitsina numba pvanu, ndo djuse mashini, ndo. Ika unyi mvua sikarifanya hazi. Na ndo udjuwa wadjau ya ukaya, emakati yanu, ezao la muhimu ikao, zo urumilwa no wakazi, zipanda mlima kabisa wakati ikao, le posho lahe mkazi, kalitsushinda, lakingia emaesha usiku. Pvamoja na ye nukutwa iyo nde rabaya ya habari yatru ya isuku ya leo, apvo ritsoparana tsena isuku ya meso, harumwa taarifa habari yangina na mahabari mangina, apvo nambitse hukuma mwa kheri na baraka, wanikao ndi mwaka harumwa litangazo latru mwakodunga i taarifa habari. Riparane tsena isuku ya meso, inshallah. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.